Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama saya Irwan Adiputra. Kali ini kita akan membahas apa ya? Kali ini kita tidak membahas tentang tutorial ataupun cover lagu dan lain-lain, tapi kita akan unboxing. Ini baru-baru aku terima paket, jadi ini kalau nggak salah sih ini sound card untuk kita rekaman misalnya live. Sebenarnya sudah ada sih sound card ini, tapi untuk kiplak ini, tapi ini kayaknya lebih bagus, kayaknya lebih mantap lagi mungkin untuk vokal. Jadi bisa kita akustikan nanti, cover lagu. Tapi rencana sih mungkin nanti proyeknya untuk buat lagu sendiri sih, nyanyikan lagu sendiri. Nanti aku coba nyanyi sih, meskipun suaranya jelek ya, tapi aku coba untuk nanti nyanyi tapi dengan lagu sendiri. Jadi kita langsung saja kita buka ini songkan seperti apa sih ini. Aku pun belum tahu juga seperti apa. Oke, check it out. Oke teman-teman, kita langsung saja buka. Kita buka dulu. Oke, ya. Ternyata bisa seperti ini teman. Ini soundcar Taver V8, soundcar live, soundcar yang untuk dipakai live ini teman-teman, untuk akustikan. Mantap ini. Kita langsung buka aja apa isinya di dalam. Bismillahirrahmanirrahim. Ini teman-teman, sini ada petunjuknya. Oke, kita ikut petunjuk instruksi. Oke, di sini ada kabel, ini macam USB ya, kemudian ada jack, yang strip 3 ini. Kita tarik dulu teman. Ini teman, soundcard V8. Jadi aku belum tahu sih ini teman seperti apa. Jadi nanti video berikutnya kita coba-coba, kita live. Karena di sini pun kita bagusnya sih pakai gitar akustik sih, kita akustikan seperti apa. Dengan mic pun kita pakai mic nanti untuk tes menyanyi. Di sini ada untuk mic, ini untuk volume mic teman-teman, echo. Untuk vokal dia pakai echo. Musik, monitor, record, bass, treble. Ini untuk pengaturannya.
Untuk power, oh seperti ini teman, kayaknya kayak di charger juga kayaknya teman ya. Oh iya teman, ini bisa di charger ini charger live 1, live 2, accompany instrumen. Oh misalnya kita untuk pakai, lebih bagusnya sih kita pakai converter itu, socket jack converter, kita sambungkan ke accompany instrumen ini. Oke, untuk headset, earphone, speaker. Oh untuk monitor juga bisa nih teman, monitor, kondenser untuk mic ini, dinamik. Oke, mantap. Seperti ini teman modelnya. Tekan lama untuk matikan, jadi tekan lama untuk menyalakan. Jadi dia bisa di charger ya teman. Oke, sampai di sini aja dulu teman-teman untuk unboxing soundcard V8 nya ini. Di video selanjutnya kita akan coba untuk live, kita pakai soundcard ini, kita live recording dan menggunakan soundcard V8. Oke teman-teman, cukup sekian videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.